ni. Iyo, Wan Lelo. Eh, yo, sorry, tinjak jauah semental ni. Onde, badorak sakali pinggang deh. Iyo, nan anggak, nan apo potang yo angga sakali dek agaknyo ni. Onde, sorry, mano-mano deh. Ah, jan ditinjak tantang busi tadi ni. Nah, tu. Alah, astagfirullah. Tibo nak. Weh, anak nang. Yo, ngene, Pak, iye. Nene, Pak, apo jan tu sabuik yo, gamang ni. Pasal jan sabuik. Eh, kinyak lang, kinyak lang. Ko nak agi pitiang, weh. Weh, Pari. Jan sabuik-sabuik kinyo. Deh, mangeh. Dah lah, kalabu agak, kalabu agak ni. Eh. Ba apo lah ndak ari ni? Ragu. Idak nyo, nyo lai gak apo, beko umbuak muo ni, nyo amak pai jauah lah tadi, pai raun anak mamak tadi. Nyo dak ditingga ni, ndak mancigok-cigok je nanti. Mak! Apak lai masak-masak di kandang, ah? Di mano nampak? Jurang nan kandang, nan kojo kandang situ, di. Eh, iyo nak kojo ni, kojo ni, kojo ni. Yo, mulo kito. Ndak iko pang lagi. Patuik lah bapuaso siko ni. Patuik lah manggayang siko. Manggayang siko ni. Patuik bapuaso siko ni. Cari pari. Aku tak cari. Ah, aku cari pari, amak banyak. Amak banyak. Mano agak yo? Mano nyuruak agak yo? Cari, bentuk kokojo. Ah, mano? Mano? Mano, Pari? Iko nan kojo, iko cewek ke langkah ayam ke? Iko cewek. Nyak! Mak! Eh, ngapo ni cari dia ni? Deh, ilah. Dak ado rendah, dak ado rendah. Deh, ndak. Deh, ndak. Lah, kau apo buah ni, lah, kau ni tangan ni, agak, lah, kau ni asap ni, agak. Lah. Ande, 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 yo, ande, sakik. Ah, yo, aduh, sakik tangan, eh. Tu ni dak patah dek Linda di sopik ni di pintu ni ko. Ah, iyo. Ah, payah takilik dek. Takilik, takilik atau apo, buik dek suok tu. Ni dak lo diparatian awak dek Linda ko lah tu. Ande, ande, yo ko sakik dek. Ande. Ah. Ah, ilah. Awak ko ni, tak apo nasib ko ni lah, malopen untuang sorang-sorang. Yo, takuk basobok lo ni sudah tu dek ni. Tak ka apo lo nan ka tajadi. Tu nan ragu kini nasib ni, kami lah malopen untuang. Lari kain awak lari kinyak. Tapun tahu nak sobuik dek tahu cari dek pari entah walau. Anak entah sudah diagiah piti. Ko tolong cari awak tu. Lah ampun dek anak ko. Eh, isuaknyo. Kok bantuak ko yo. Dak amuah barangkek dek isuaknyo. Yalah di bos tu. Minta kopi, minta jinjeng. Amuah baliak amuah ko takagek sanak amuah kalau bantuak ko. Bantuak ko yo mupui dek nyo. Saya awak. Boleh, boleh dak. Ko dulu dah. Alah. Pari dak tu. Ka mano dah pari ya? Aduh. Andeh. Tangan sakik. Tasopik di pintu. Anak dah mano? Tadi lah siko pari ni. Awak kempoi. Pari. Oh, pari. Ka mano lah anak ni? Pari. Pari. Wah. Eh, kinyak lamang. Oh, bitu. Apak kan poi agaknyo mangko mapangka. Jadi, dak mungkin siko agak ang gilo ko ni asap tahu dak, Mang. Ka mano? Ka umah pangka lai, ka umah niniang, ka umah etiang. Tu kambiang apo? Eh, kambiang inga lai dak, Mang, dak tolok apak lai, bantuak ko tahu, taseso tahu soalnyo. Ah, kecek ang Mang kok tantanyo lah, poi apak ken weh, bitu nyo mamu kok suarangnyo ko pai sawah agak. Ya. Ka sawah tu ka mano agak? Eh, jujung lah apo tek, Mang, pasu ko. Itu kapalo apak. Andeh, itu kapalo, Mang. Ah. Ah. Tangan sakik tu. Ah. Aduh. Awak bongek. Awak lah domam. Ah. Ah. Ko mano malelo dek manjunjuang kasu dia? Eh, sampai ka rumah pangka mo ndak kalai si tan ko. Kok dek sampai ka rumah pangka, tan Pak Sidik lah mangangek tenju. Ah, pulang paja we ko, ko dapek tenju ko. Mangangek tenju ka kompor. Pulang sapulang. Wah, ko tenju bose ko. Eh, dak dapek aku memang ka batahan dulu. Eh, jan ka kilo leh. Hah? Jan ka kilo leh. Jan kilo. Dah. Eh, yo baliak, mulo ni kok iyo mangangek tenju. Iyo mangangek tenju ah. Eh, iyo. Caro lo, Bang. Kalau dak ado apo tu. Ah, tu apo caro lai, Cak? Baliak pangka dek muak ka apo. Ah, yo baliak lah, baliak, elok lah baliak. Baliak ka ujuang dek muak ni. Yo, yo. Andai, ih, dah kami ratu, Bang. Ah, barang borek. Boh. sumbayang mondo. Udah baliak, Pak, Pak. Emang. Iten mondo apak si ten, entah, Mang. Agak lain lo deh. Tak manarimo deh, bapak baliak ko kini. Yo, bapo ka bapo mak di tanah dek mak ni lu. Ah, nyo joleh kini ka baliak lu ka pangkek ka apo kujuang baliak. Nampak wak ka kini deh, dek angin tanjuo ka kompor. Ayo dak manarimo gak deh. Itu dek baliak paknyo. Buliah dak tibo amak lu deh dak? Dak. Ha. Mang yo dak tolok lamo si tanak ni mula. Siko dak lo kono apo dek tu. Den tanah dulu, Mang. Yo, bapo ka bapo. Jan sabuik ko sasamo kasu ko dak? Dak. Ha, betul ko cek nyo. Ko kasu siapo tu je tu, nampak lolok, apo lolok tadi dah mabik tu nyo. Jan adu-adu lah nyo. Dak. Anak mangaduang tek. Bilo itu lo ni. Jan sabuik-sabuik ka amang. Piti yang amang sakik, dak tintang kini lu, lah sehat lu cari. Kambiang lah bapuang kang nanti. Esok ka baju, esok ka bagi piti yang esok. Esok aja jan sabuik-sabuik ka amang nak. Ha, yo itu mah. Ah, kano lah sonjo baliak pun nanti. Dak tahu dah dia. Kecek ka amang awak dak, ko kasu apo pari je. Entah apak lolok-lolok tadi tu, ambiak tu muah. Nyonok lah, woi, jangan kano kaduang ke nyo. Lah, pokok tu nah. Lah.